Изеннер, Виктор Яковлевич. Изенохтар. Сірер Ағбандағы улуғлар чӧбін анча нинҷе чыл устап парирзар, хаҷан пу тоғысха чапсынғазар? Пу тоғысха мин кірібіскем съездке тимненченде. Ол 13-ҷі съезд ирткенде, и анаң вот съезд соонаң уже матап чапсыра тоғысха кірібіскебіс. А съезд алнында тоже, ниме, конференция иртіріп, съездке кізілер тимненіп, анаң коллективтерде собраниелер иртіріліп, съездке тимненіп, пастап надо полған мында табыларға прай, табыларға коллективтердең, анаң ол коллективтегі хакас чонның, ниме, улуғларын таплап алып, анаң ол прай город, нимеде, конференция иртірченде прайларын чыып алып, анаң собрание иртіріп, анда сығарғаннар. Ниме, пу кнезінге, пу нименің, анаң уже съездтің сурығларын толдыр сыххабыс. Ағбанда че нинҷе кізі пу пірігіске кірче? Ну, пістің 43 организациядаң прай нимелер пар, пу протокол, собраниелер пар прай, олар улуғларын анда таплығлааннар, орынҷыларын постарының. Анаң ары піди 40 азыра кізі чыыл парча конференцияға. 46 организация, организациядаң. 2018 чылда че Ағбандағы улуғлар чӧбі хайдағ тоғыстар апарды, хайдағ пӧгіннер турғызылған полған, и хайди олар килістілер? Илееде чахсы сурығлар кӧдірілген, пастағызын пу ниме, пістің Хакасский этнический центрді пӱдірерге чоох парча ба, парбинча ба, кирек парча, парбинча, хайди. Анаң городтағы чиит чон чыылыбысхан анда, тартыл парған кирек иди. Прай пістің не нимелер полбаан, улуғлары пу ячейкаларның. А городтағы чиит чон андох килгеннер. И вот ол сурығларны кӧдіріп, хайди пӱдірерге, хайди идерге аны. Ну, талас парған илееде. Аның соонаң тоғыс илееде парысхан ох, ол ахча кирек анда. 80 миллион че кирек ахча ол. А ещё чир оңдайын табыларға кирек полча город аразында. Вроде парысхан кирек чирнең ары, но мында выбор полыбысхан, пу табығлар пол парып, ӱрге кірібіскен ол табығлар. Анаң амғы туста улуғ пастыхтар алыс парған. И вот ам чирдің кирегін кӧмес оңдайлап алза, анаң уже, может, хапчағайрах парар. Ну, ахча кирек. Ну, кӧп, 80 миллион кӧп ох ахча ол. Піске кӧп, а хай пірезінең чоохтасханда, а ол кӧп нимес тіпче, тіпчелер. Ахчаның санын пасха, прайзы пасха санапча. А ол конференцияда ещё сурығ иртіргебіс нименең ары. Пу пістің учёныйлардаң чоохтасханда, олар тіпчелер, иргі, оңның мының алнындағы мічіктерді таплығланды, анда китайларның архивтерінде пазылча, что пістің чирде сыххан, тадар чирінде, пістің хакас чирінде сыххан пу амғы тустағы животный восточный календарь тіпчелер. А ол мының, ол андағы Китайдағы килген кізілер, анаң андағы кізілерге мічік пасча постарының ханнарынға. Анда полғабыс, андағ, андағ, олар чылларды, айларды иди тіпчелер, тігі мал адынаң піди ниме итчелер тіпче. И анаң ол указ сығарча. Идӧк прайларын ниме аны тигі. Анаң ары, раз ол пістің сыххан, мында пірее андағ ниме турғызыбызарға. Чоох кӧдіргебіс ох ол чоохты. Ам аның соонаң пу президиум, городской, республиканский пістің президиум ол киректі тоже піске чарас пирген, тіпче, на, че, прай ол киректі, мында памятный знак пірее турғызарға кирек тіп. Тувада турғыс салғаннар Центр Азии тіп. А кем синен оларның анда найлы центр. Анаң ары ол туристический, туристерге как раз килістір поларҷых прай. Пу мемориальный комплекс Ирт тағда, Самохвал тіпчең тағда пӱдір салған, хайдағ-да туристический килісчең. А мындағ знак тоже город аразында турғысчаң чир таап алып, проект, заказ идіп, конкурс ниме идібізерге. И анаң уже ниме, можно турғызыбызарға анох. Ну, ещё пасха аймах киректер, ол конференцияда полған. Аның соонаң съезд, пістің прай президиум тоғыста апарған пу съездтің тігі чарадығларын толдырарға. Ну, пастағы чарадығ пу тілдің ары. Ол самый пурун, самый улуғ чарадығ, аны и сидік арах ол чарадығ. Ол аның хоостыра мында чахсы тоғыс полысхан піске. Піс полысхабыс оларға, пу Минобрға. Олардың отдел пар, пістің хакас тілінің тоғыс апарчаң. И городской образование, управление образованиенең тоже хада тоғынып, конкурстар ирткен пу городта. Прай ӱгренче. Олар городтағы образованиенің управлениезі приказ сығарған, конкурс иртірерге тадар тілінең. И прай детский садиктерде, школаларда конкурс ирткен пістің хакас тілінең. Республикадағы улуғлар чыылиинда пу чылның салтары иділчеткенде, аннаңар хакас тілінеңер чоох парған, ол саринаң Ағбан город иң халғанҷызы нимес, ол хайда-да ортызында парча, мында чахсы халығлар пар, я, тілге кӧредер киректі. Я, піди парғанда, пу нимелер, конкурстар иртілгенде уже как раз килісче пу нимеге, пістің съездте сурығ полған, кічігдең сығара олғаннарны ӱгредерге, семьяда чоохтасханнар тіп прай, и как хайда-да килісче. Ну, нымахтар, книгалар ам кӧместең сығарчалар, ну, тоже пір хиннең сидік ох сығарарға, ахча, прай нимеге ахча кирек. Аннаңар хай пірее книгалар уже, нымахтар олғаннарға пазылых. А сан, мындағ саннаң ойыннар, ниме иділік прай, а сығарарға тоже ахча кирек. Улуғлар чӧбінің чыылиинда сірер кӧдіргезер сурығны, ол национальный спорт кӧрімнеріне теелче, хайдағ нандырығ полды аны хоостыра? Аны кӧдірерге федерация кирек. Национальный спортты. А национальный спортты ещё піліп аларға кирек, хайдағ спортты тартып аларға кирек полча андар. Прай ниме идіп алып, анаң уже федерациядағы. А федерация идӧксі некоммерческий общественная организация поларға кирек. Олар ла аны кӧдірче, национальный спортты. А анаң хоостыра пір хиннең ол кирек наа ла сыхпинча, ӱр алдыра пістің Хакас чирінде ле поларға кирек пол парча ол. А пасха чирлері кӧдір полбассың аны. Федеральный уровеньде поларға кирек. Пасха чирде кӧдірчезің. А андағ ниме, федеральный уровеньге сыхчатсаң, ниме кирек, 50% пасха республикалардаң ол кирек, поларға ох кирек Россияда. А если чох полза, ол сыхпинча. Пасха пістің субъекттер андар сағынмахчалар идӧк. Но илееде улуғ субъекттер Якутияның, анаң Татарстан нимелер, но тоже сыхлығ полбааннар. Олардың спорттарына пісте чоғылынза. А мында кӧдірерге итсе, но всё равно некоммерческая организация хайди даа идерге кирек. Тӱне фестиваль полған, спорткомплекс Абаканда. Пу национальный, прай хайди пістің аймах-аймах чоннар чуртапча. Олар прай андар килгеннер, и анда марығ полған. Пістің Хакастың чиріндегі харбастардаң и прай нимелердең. Аннаңар вот иди улуғ арахтаң кӧдіріп одырза, ол, может, тарир пасха чирлерге. Анаң уже можно тогда республикаға, Россияға сығарға и ӧӧркі парарға даа андар. Піс ещё чахсы иртіргебіс, ниме, 8 майға костёр памяти тіпчелер. Самохвалда пу Ирт тағда. Анда иртіргенде піс ол тимненгебіс, сцена, піске аны городха пирібіскеннер, совет, пістің ӧӧркі чӧбі, республикадағы чӧбі. Че сірер город аны иртіріңер, тимнеңер прай. Піс аны тимнеп иткебіс, ну, тоже ахча чох. Пос ахчазына піди чыылып алып, прай анаң иртіргебіс аны. Ну, чоохтапчалар, чахсы ирткен тіп хайдағ-да. Аны иртірібіскенде, ӧӧркі чӧбі ол пістің сценарийді кӧріп алып, прай нимеге, районнарға ысханнар, иди иртіріңер тіп. Андағ, ну, примерно, хайди килістіре ағаа кӧмес иртіріңер тіп. Аннаңар аны иртіргебіс ох. Ну, тоғыс илееде пар, 30 азыра сурығ кӧдіргебіс піс, ол пістің президиумда. И тоғысты апарчабыс пу Тун пайрамда, андағ аймах-аймах ӱлӱкӱннерде прай идӧк айғасчабыс. Ниме идерге пӧгінчезер, хайдағ пӧгіннер турғыс салдыңар? Кӧбізін піс сағынчабыс ахча тоғынарға. Кӧместең, хайдағ даа ӱлӱкӱннер иртірерге надо, хайди даа ахча поларға. Но ещё киректер пар, пу кодекстің, пу пістің съездте алған кодекс чести, хакас чонның патриотизмнің, тоже тоғыс, чиит чонның тоғыс апарарға чоохтасхабыс. Городтағы аймах иртірчеткен нимелерге кіріп аларға тіп, тағы сағыс пар. Ну, илееде піди пістің пу ячейкалардаң чала чапсырарах тоғынарға, пістің президиумдағыларны ниме иткеліг тіп, что олардаң хада. И ещё конференция иртірерге, пу наа чыл часхызынзар городской конференция иртірерге ниме итчебіс. Планда тутчабыс. Ну, иң халғанҷызында пістің чонға сірернің че Ағбандағы улуғлар чӧбінің, аның кнезінің алғыстары. Прай чахсы, часкалығ и иптіг хазых чуртас ползын. Прайлары ынағ ползын. Амғы туста хайдағ-да сидік чуртас чоты. Телевизор кӧрзең, анда-мында хомай тластар полча. Аннаңар ынағ ла пірдее чаа чох, прай піріктіре чуртазабыс, прай нимені кӱстең азып алабыс. Пірдее ниме сыдам полбас хомай пістең. Аннаңар ынағ чуртаалар, хазых чуртаалар. И прай сағыстарыбыс, чахсы сағыстарыбыс толзын прайзынаң. Алғыс сірерге прайзына. Ну, Виктор Яковлевич, піс сірерні ідӧк наа чылнаң алғыстапчабыс, пазағы чылда улуғлар чӧбі ідӧк маңнаныстығ тоғын парыбыссын, прай чахсы нимелерні сірерге алғапчабыс. Анымҷохтар, паза тоғасханҷа.